Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Adi na kita han Domingo han Epifanya, an pagpadayag han aton Ginoo. Ako hi Oscar Garol, membro han Association of Pauline Cooperator. Para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Natawo Jesus habungto han Bethlehem, hatuna han Hudiya, hapanahon nga hi Herodes an hadi. Waray pag-iha, nagkaabot ta Jerusalem, tika nga sinirangan, in mga tao nga batid hin kamaaram, bahin han kabitunan. Nga nagpakian ahira. Hain ba ana tao nga bata nga hadi han mga Hudiyo? Hinkit-an namon ha sinirangan an iya bituon, ngan kinanhi kami hin pagsimba ha iya. Han pagkabati hini ni Hadi Herodes, na baraka hiya pati an bugos nga Jerusalem. Gintirok niya an nga tanan nga mga puno han kapadian, ngan mga magturot do han balaod, ngan ginpakianhan hira. Diin ba matataw an Mesiyas? Didto habungto han Bethlehem ha Hudiya, nagbaton hira. Amo ini an iginsumat han manaragna. Ikaw Bethlehem hatuna han Huda, diri kagud amo an giuubusi han mga bungto han Huda. Kay magawas tikang haimo, inusa nga pangulo nga magpapakaupay ha akon katawhan ha Israel. Sanglit, iginpatawag ni Herodes sinhilom ang mga kamag-araman, ngan tikang nga sinirangan. Hinbaruan niya tikang haira, an untop nga takna han pagpakita han bituon, ngan gin pakadto hira ha Bethlehem, ngan gintugon hira. Pakadto kamo, ngan pamilingan niyo hin maupay an bata. Kun hiagyan niyo, pahibaw ako dayon, basik kun maadto man ako hin pagsimba hiya. Ngan nagkalakat hira. Nakita nira an amo ngahaw nga bituon, nga hinkit-an nira ha sinirangan. Nalipay hira han pakakita nira han bituon. Naguna ini haira tubtob nga tinungod ngan hinunong hadapit nga hinmumutngan han bata. Sinulod hira habalay ngan hinkit-an nira an bata upod hi Maria nga iroy niya. Linuhod hira ngan nagsingba haiya. Binuksan nira an ira mga dara nga naghalad hira haiya hinbulawan, insenso ug mira. Kinpahimangno hira han Dios, pinaagi hin inop, nga diri na bumalik hira ngadto kan Herodes, sanglit nanguli hira nga lain nga dalan an ira ginagian. Ang pagkilala kan Jesus nga anak ni David, ngan anak ni Abraham, hakatulina ni Jesus sumala kan Mateo, amo ang sentro han istorya han Epifanya. Ang bituon nga nakita han mag-aram nga kalalakinan, nagpapahayag han katumanan han saad han Dios kan David. Hay kaduha nga libro ni Samuel, kapitulo 7, versikulo 12 tubtob 13, nga tutukuron an iya kalugaringon nga tulin, ngan ang ginhadian magpabilin hakadayunan. Kundi kay ano nga ang katawo han hadi han mga Hudiyo, importante gud han mga makinaadmanon nga hintel. Salit nagbiyay hira hinhirayo, ngan makuri nga dalan, basi maghatag hin pasidungog ha hadianon nga bata. An baton ada han pagin-anak liwat ni Abraham han bata. Hakasabutan han Dios ngan Abraham, nag-uupod han saad nga bendisyonan an nga tanan nga nasod,
hatuna. Pinaagi han iya katulinan. Ini nga saad, natuman naliwat yana. Ang Diyos diri matinumanon ha Israela, kundi han nga tanan nga nasod hatuna liwat. Anipipan niya han Ginoo nga aton ginsa sa urog yana nga adlaw. Amo gud ang pagpakita han pagkamatinunanon ng Diyos haunod ngan dugo. Hagutiay nga bata nga nagsusumat han saad han Diyos ha iya mga linarang. Sugad han ginsiring ni San Pablo, hakan Kristo an nga tanan nga mga saad han Diyos amo an oo. Hakalibutan nga diri natuman ang mga saad, ngan diri gintutuman ang mga saad, importante good ini. Ginoo Hesus ang piyestahan imo pagpadayag, nagpapasarig haamon nga masasarigan ang Dios, ngan diri gud kita niya pababayan. Amen.